Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orèng sè atèna acangkè' ka masjid. Marè ka Jum'atan, dhâggi' Jum'at dâteng, dâtengnga polè. Entara polè. Kalowar dâri masjid, Jum'at dâteng ketemu lagi. Bâdâ sè sabbhân arè. Sabbhân arè. Sobbhu ketemu polè, lagghuna sobbhu ketemu polè masjid. Bâdâ sè lagghu bân malem, dhâggi' Isya ketemu polè. Isya, sobbhu dhâggi' ketemu polè. Bâdâ sè sobbhu malolo. Bâdâ sè sobbhu bân, tergantung nèka. Padâ ta'alluq ka masjid nèka. Rapet hubunganna, andi' hubungan ka masjid. Bâdâ è kanjâna masjid nèka. Èrghâi bân Allah. Mangkana, jhâ' bân-sarombân ka masjid nèka. Orèng sè andi' hubungan ka masjid, Allah sè arghâi.